Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Паян эпир сирӗнпе яланхиллех республикӑра тухса тӑракан хаҫатсене тепӗр хут алла илетпӗр те эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Иртнӗ эрнери чи пысӑк пулӑм, паллах, Единая Россия партин тӗп суйлав умӗнхи сасӑлавӗ. Хыпар хаҫат ӗҫченӗсем республикӑри тӗрлӗрен хулапа яла ҫитсе килчӗҫ. Ҫак кун чӑнласах та пысӑк уява ҫаврӑнчӗ. Шутлав участокӗсенче ирех хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ, концертсем пулчӗҫ, чылай ҫӗрте пӗчӗк ачасем валли вӑйӑ кӗтес йӗркелерӗҫ, пӗлтерет Хыпар. Суйлавҫӑсем участоксене лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа килнине вӗсем пӗлӗшӗсене е кӳршӗсене курсан уяв ячӗпе тесе саламлани те ҫирӗплетрӗ. Шупашкарти шутлав вырӑнӗсенче ир-ирех халӑх черет тӑрсах сасӑларӗ. Тӗп хулари суйлавҫӑсене парксемпе музейсене каймалли йыхравсем те парнелерӗҫ. Паян кун тӗлне сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ та ӗнтӗ. Патшалӑх Думине суйлама кандидатсем пулма ҫаксем тивӗҫрӗҫ. Парти списокӗпе Алена Аршинова, пӗр мандатлӑ округсенче Николай Маловпа Леонид Черкесов. Кандидатсемшӗн ку сасӑлав питех те усӑллӑ. Вӗсем суйлавҫӑсемпе тӗл пулса халӑх сӳхи-сӳхине пӗлме ӑнланма пултарчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем вара хӑйсем кама ытларах шаннине пӗлтерсе чи вӑйлӑ кандидатсемшӗн сасӑларӗҫ. Унсӑр пуҫне малтанхи сасӑлав политикӑра пӗрремӗш утӑм тӑвакан ҫӗнӗ ҫынсене тупса палӑртма май пачӗ. Хастар ҫамрӑксене парти малашнехи ӗҫе явӑҫтарӗ, палӑртрӗ Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов. Чӑваш Ен Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳпе малашне еплерех ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен Советская Чувашия хаҫат ҫырса кӑтартрӗ. Ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пӗрлешӳ ертӳҫипе Олег Белозеровпа тӗл пулчӗ. Халӗ Чӑваш Енри ҫирӗме яхӑн предприяти Раҫҫей чукун ҫулӗ валли продукци кӑларать. Пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ 12 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Хаҫатра пӗлтернӗ тӑрӑх, Игнатьевпа Белозеров хальхинче Чӑваш Ен пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан магистрале тунӑ ҫӗре хутшӑнас ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Республика предприятийӗсем магистраль тума хутшӑнни, пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул хута кайни пирӗн региона малалла питӗ вӑйлӑ аталанма пулӑшать. Чӑваш Ене инвестици, туризм тӗлӗшпе тата та илӗртӳллӗрех тума май парать, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Олег Белозеров та Чӑваш Енпе Раҫҫей чукун ҫулӗн ӗҫлӗ ҫыхӑнӑвӗсене пысӑка хурса хакларӗ. Республикӑра чукун ҫул транспорчӗн ӗҫне тухӑҫлӑ йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Чебоксарские новости хаҫат Шупашкартан Хура тинӗс хӗррине пуйӑссем ҫӳреме пуҫлассине пӗлтерет. Ҫак эрнере Чӑваш Ен тӗп хулин ҫулӗсемпе тротуарӗсене таса та тирпейлӗ тытса тӑма Шупашкар ертӳлӗхӗ.